Da ni troi? Dan. Diolch. Heddiw dwi'n cyfweld â cruise ship singer o'r enw Heledd Watkins. Croeso mawr! Gwch chi glapio. Hey, Gareth. Ei, iawn? Shwm yn? Iawn, diolch. Ti'n iawn? Good diolch. Diolch yn lyflu. Ti'n edrych yn iawn. Diolch. Ti'n canu ag y chwarae efo HMS Morris. Ydw. Be mae Heledd y feddwl? Wel, oedd Heledd yn dywysoges yn yr 6ed ganrif. Dwi rioed wedi clywed o'r blaen. Heledd. Heledd. Ie. Heledd. Sut ti'n deud o? Heledd. Heledd. Os yna'n neis pan ti'n gweud e, Gareth. Heledd. Iawn, Heledd, sut fysa chdi'n disgrifio music chdi? Mae fe tym bach yn psychedelic a tym bach yn poppy a yn ddiddorol. Diddorol? Ie. Yeah. Go on. Ti'n meddwl? Ac yn llawn synthesizers a guitars a drums a stuff. Ti'n eitha pretentious, dweud? Ydw, mae pobl wedi gweud yna. Heledd. Does am lot o ferched ar y scene, really, nagos? Na, dim digon. Wyt ti'n meddwl bod hi'n bwysig i chdi fel role model i merched ifanc efo diddordeb mewn cerddoriaeth ac fel byrd sy'n chwarae gitar i annog cyfartaledd mewn cyfleon i ferched? Ydw fi'n cymryd yn rhywbeth pwysig iawn. Heledd, ti'n fan o Fleur de Lis? Mae nhw'n reit, ar un. Dwi'n Ynys Môn, nag yno? Grwpi neu beth? Grwpi mawr, Fleur de Lis. Maen nhw'n clas. Ti'n fan? Wel, maen nhw wella band da yna. Be mae'r can gormod o ddyn amdan? Amdano pan mae pobl yn gosipan am perthnasau personol pobl. Heledd HMS Watkins. Ti'n gwrando na fi, ti? O chdi siarad? O'n. O, sori, cario ymlaen. Wel, gormod o ddyn. Amdano pobl sy'n gosipan am stwff. Mae'r interview yma'n dechrau mynd yn stel gwan, so dwi'n mynd i trio rapio i fyny. Oce. Ond gyntaf, ti'n edmygu rhywun? Ydw, lot o bobl. Ti'n mynd i enw un? Fi'n edmygu Benedict Cumberbatch. Gyd i ddweud Gareth, os ti isio? A Gareth, wrth gwrs. Ti isio roed yma'n brawddeg llawn so bod ni'n gallu torri fo well? Rwy fi Heledd Watkins yn edmygu Gareth a'i holl ddoniau. O, hwnna'n un i'r cefn y DVD. Gynna ni glip rwan i chwarae. Oce. Nawn ni sortio fo allan yn post. Dwi'n mynd i gamser i sortio fo wan. Oce, mae hwnna'n iawn. Ond nawn ni drio wneud rhywbeth efo yma, so fydd y clip y dechrau rwan. Mae'n clip eitha hir, sori. O, mae'n iawn. Oce. Nawn ni dogi hwn, anyway. Oce. Da ni allan! Waw, am clip ffantastig, gawn ni clap am hwnna. Heledd, fe di deud dipyn am y clip na? Oedd e'n glip am Griff Lynch a'i drip o amgylch Ewrop pan oedd yn 16. Waw! Waw, fydda'n disgwyl gweld o. Na, disgwyl, dwi wedi torri'r fourth wall wan, achos da ni wedi gweld o do. O. Ia, Griff Lynch yn fanna, pan oedd yn 16. Oeddech chdi 16? O'n. Cwestiwn o Twitter i HMS Watkins. Mae Owain o Gynarfon yn gofyn, pryd da chi mlaen? Amser dolyg. Rhywbryd. No, allan bod dolyg di bod. Ti eisiau rhoi dipyn o options iddo fo? Naillai, diwedd mis Ionawr, yr 10 neu mis Chwefror y 12. Gen ti gwybeth i blygio?
album newydd y mas. O, beth yna fo? Interior design. Waw, a ti chwarae ar fo? Fi'n chwarae a'n canu arno fe, do. Wel, cerwch allan a prynwch hwnna neu ddim, downloadwch am ddim. Syniad da. Torrent, Please, bydwch chi yna. SoundCloud, da chi ar SoundCloud? Ni ar SoundCloud. Ie, cerwch i wrando ar SoundCloud, safio prynu fo. Neu prynwch o. Supportiwch y sîn. Ie. Wel, diolch yn fawr, gyd i fynd dan. O, diolch. Diolch, Gareth. Ta. O ia, gwch clapio. O ddim yn interviewee da iawn,